Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Cot Keueung nyoe jak keudéh Jakarta dong sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudéh beda jak. Nyan lé. Tanyoe meunan ku, meunyoe tadong sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Kon lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan kan na. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh kan na. Ban maté uma tak uma lagak that gohlom ka tari, pluek maté lampu, geusat lom nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis nyan, watée meunari artis nyan pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan lé. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan? Na tuha. Peungaroh lampu. Nya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari. Nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe nyoe, habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan? Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong! Sombong banget!" Saboh model ji ikheun ju, "Abdullah! Pin BB-nya berapa?" Ladôm kan na, "Abdullah! Kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ha, Itali ha. Bak di-add bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn keumeung ceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thôn Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan. Lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng tuhan pajoh, abéh gaki-gaki tuhan, pak-pak tuhan pajoh, tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueu eunteuk. Tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki imat ipéh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Meuprek-prek meunyoe hana maté, igeudham bak takue jikueh ruek itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Eunteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeuet that. Fungsi ubeuet that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusti jak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari jak muprang, soe nyang kayô. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo, depan. Bak jak peulisi meunoe malam. "Selamat malam, Pak." "Malam." Neujeuet kheun dalam noe. "Selamat malam, Pak." "Siang." Neujeuet. Ha, kan? Ulôn peulisi badan raya bacut. "Selamat malam, Pak." "Malam." "Dari mana nih, Pak?" "Dari sini juga, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Langsa, Pak." "Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan." "Iya, iya, iya." Ha, cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Tho peuduek bu, ya. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh, jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu. Nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong? Beutôi dara deh. Oh, bèk ka pinah inong kèe agam, beutôi jih luweue, kan? Tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati dong, geurudum, geurudum, bum, lé dua, soe peublah? Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, "Sabar, sabar, sabar." Bandua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe nyan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö baru peutreun. Geujak bak geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh bak geuchik. Imat bak geuchik dua-dua, rak jeunela, bum, meuluak, cok bak geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang ka AK-47, ju saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh, lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Ah, geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih keuneuk geujaweueb, "Hom, hana tujan jih lôn." Nyan tanda-tanda. Ah, nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusi lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan. Leuhô asa kan bak mata uroe, ilôp mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watèe seumayang. Nyoe meusi leuhô inoe, Teungku, sab leuhô, nyan ijak ju. Meusi leuhô bak tanyoe. Nah, leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, udeueng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan, Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk kiamat, meusi neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya malam uroe nyoe, Teungku, neupakat bèk kheun Allah, meusidroe nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyang watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf nyan. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat do, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusi inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek nyang bak geuduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan, Nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam han ék lé geu ureueng agam, ureueng inong pih han ék geu kawan. Ureueng inong pih lagèe nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan cit leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na seubuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagèe manusia. Nyan kan laén. Nyang ngon robot ipeugöt. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugöt. Ukeue tanyoe lagèe nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cot Keueung hana tameukawen ngon asèe, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeh asèe leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai, taéh bak asèe bang, leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka ya? Nyan ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watèe malam lahé Nabi, lhèe reuntoh na, Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe cuntoh, bèk neuseumiké ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut, sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong. Kheun bak peurumoh, boh bu. Geutanyoe watèe nyoe teungku lagèe ureueng seumayang. Ureueng seumayang, meunyoe galom itamong watèe asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bèk tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bèk. Ah, bèk sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong sidapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon mulod. Tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen mulod tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Ah, meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan teungku, tapeugah keu cerita Nabi, asai tapeugah cerita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na teuk u dayah kalon beuh, eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até ijak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin Nabi, ibaca cerita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana cerita keu mulod, ya. Hana peugah cerita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah cerita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah cerita, lôn tuan tukang cerita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan, nyoe keuleubihan. Buka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe cerita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah cerita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, Tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Yang pertama, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Yang kedua, di Aceh, Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha. Thang lôn tuan rasa hana, sebab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha. Di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geutha gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong, Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neu-eu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, ta-eu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom, meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid, ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tameu-eu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah nyang sampéng atau lam ateueh, ci neu-eu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah, Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh teungku aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh. Gafatar na di Aceh. Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi ureuëng, ôk i meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddiq nyan teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddiq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddiq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Cuman meunoe hana that berkembang lom. Tapi bak-bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue, supaya bèk icok lé gob. Aci neu-eu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan, masjid ayong uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh, ka seumpat icok lé gob uroe nyang kon. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyan dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teuh pulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, dah boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob. Ata droe teuh kan talakée teungku. Ureuëng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luwa tatrom i. Putéh lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kajak lét ma keuh. Meunan ju. Tanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh ta-YouTube, nyan baru pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan baru pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. Kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe Tuhan. Ilong ka hék, udah karab kupiôh tadi. Hana keu mualem pih. Kamoe kon nyan peureulée sabab. Kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa teupeu. Peue nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe. Barô ibi teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ka ibi. Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe Nuhat. Peue ka ibi, hana teupeu pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti pendakwah top, tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh beudôh, kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itueng lé teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itueng lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itueng agama. Ci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, ci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob isa. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob ipeuta. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip. Dari uneuen geusebeng wie. Atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungeut. Nyan ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya jinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon si luweue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè, i luweue meutampai bloe. Isok si luweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Menandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak tu, tulông hana apa. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keu soe lôn cerita nan tu soe. Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Sebab ureuëng hana tem teungku adat takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadis, dia mantong. Sebenarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat Teungku nyang geupeurintah khauri mulod, na hadis khauri mulod Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukoe pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khauri mulod peue hana? Khauri. Di Ulée Titi, di Lam Ateuk, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateuk, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Seulimum, keudeh. Abon Seulimum, Walid Hasanon Samalanga, kita, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sebagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukoe pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di Lam Ateuk nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadis-hadis nyan. Dan nyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe, hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng BO, kureueng sira, dan lakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai un-un. Ha, tangot jak lét ku teuh. Bék lé jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geusoe lé ureuëng, han jeuet peubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, pih. Nyang mama ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu, nyoe peue-peue nyang na ureuëng malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji selama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu. Ureuëng ék u nyoe, ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, Tatanyong bak ureuëng nyang watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana dosa ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u. Hai nyan contoh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga bu tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng, meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiet luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulod. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en jih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Sebab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe sabab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue priet lé juri. Priet! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton, desya mandum. Ureuëng meu'en desya. Nyang leubeh rayeuk panitia desya. Nyang panitia bola meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok desya. Nyang trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola desya. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV, neu nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong geutumpang geuieng geutanyong soe meu'en malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyak, neuk duek peusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyan poh 2 tapeugah lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong ubé droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe ubé nyang ka trok malam nyoe. Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh 2:30 tapeugah lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud. Nah, pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugah keu poh-poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju sa, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid, bèrèh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh ma ku. Nyan sang rata lapangan ijak, oh ma rata ureueng jak putong i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe that lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyang peudong gereja, nyang ngon nyoe kutai, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam duku itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu, binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureueng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keurutam-keurutung ipo péng lam peureudèe trieng. Watèe geujeungök lé ureueng, oh, uma péng lagèe, geukheun bak ureueng Aceh laén, asah parang beutajam. Watèe lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureueng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureueng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureueng nyan, tameusom likot ureueng nyan. Nyan keuh ureueng nyan itimbak ngon péng. Watèe geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureueng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureueng watèe, "Hai, nampak péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok, oke, nampak 50." Ih, barangkaho. Nampak cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok agam kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah, hareuem hormat Pancasila. Ulama tina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureueng kheun nyan, ureueng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureueng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Bangkai jok péng. Hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureueng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Ah. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di bawah ma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dum na le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka tatang. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugöt gereja di Aceh, i Martunis ka jeuet. Ka jih u dalam peuki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureueng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa dua, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureueng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeutanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat Nabi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat Nabi lé Allah. Di tiep malam kamoe jak, kamoe beujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat meu-15 menit, crôb lé jaga lom. Tapi sehat Nabi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti main bola. Nyoe na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru segelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Ah, meusti peureulèe Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusti na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusti khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai deh. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawaun, saban. Peue ata saban? A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nyan meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukôp yo tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugöt mulod. Nyan gak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Igoe nyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan hana peue peugah lé ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khauri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi, Pak. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi, nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukôp tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukôp lagak. Watée geujak lam seupôt peungeuh meucahya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cot keueung, "Teungku, meunyoe meucahya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahya." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak eu peulandô. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe nyoe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukôp tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nyoe. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di cot keueung nyoe jak keudeh u Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon, Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan, eh. Tanyoe meunan, Teungku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ke lampu nyang watée maté listrik uroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan kan, na? Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh, kan, na? Ban maté uma, tak uma lagak that, gohlom ka tari, pluek maté lampu, keu salam nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis nyang watée meunari artis nyan pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu tulông. Tuha lôn kan? Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan duek lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe, neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan? Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh jikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong! Sombong banget!" Saboh model jikheun ju, "Abdullah! Pin BB-nya berapa?" Ladum kan, na, "Abdullah! Kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ha, Itali, ha. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn keumeung ceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thôn Nabi Isa. Tanda agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia, agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai Tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu Tuhan nyan méuh, nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan pajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugah studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuëk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuëk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Meuprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuëk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureuëng inong, ureuëng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureuëng inong han yo ureuëng. Meusi yak muprang ureuëng inong ék yo teuh. Peulom ureuëng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayô. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh ban. Bai jak peulisi meunoe malam. "Selamat malam, Pak." "Malam." Neujeuet kheun dalam noe. "Selamat malam, Pak." "Siang." Neujeuet. Ha kan? Ulôn peulisi badan raya bacut. "Selamat malam, Pak." "Malam." "Dari mana nih, Pak?" "Dari sini juga, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Langsa, Pak." "Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan." "Iya, iya, iya." Ha, cit yo teuh. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh teumike lé jahiliyah jameun nyan. Ureuëng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureuëng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureuëng inong lhée macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureuëng inong inan tugaih bak lhée macam. Ci neueu tugaih ureuëng inong. Nyang pertama tugaih ureuëng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureuëng inong? Magun. Nyang keulhée di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur, peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhée macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagée nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureuëng, ramé ureuëng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureuëng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagée ureuëng seumeubeuet kan, nyang Zamir enteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um ku. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab huköm luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, watée lôn tuan hi idong nyoe, suak ipilek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée. Nyan dub huköm di Arab. Watée leupie, watée ipot angén, hana bak kayée. Hana meuteun teumpat lagée lam laôt. Si watée ipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watée ipot angén lagée nyan, leupie ngon leupie, watée leupie nyan untuk pertahanan tubuh, ijép di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijép minuman. Aci neueu bak TV watée meu'en bola keunan. Watée plueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watée peuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah teuntèe awak nyan deungon meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watée leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt, ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan kan seupeurempat sagai beuôt sagai. Watée keuneuk jieb ie, pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le ijieb, beuôt sagai. Nyan, igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh-teuh lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman teuh. Ya, Honda meutuwah nyan teungoh mugreb. Tiga ge bak jalan. Nyang kon ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa. Ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai tapike. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Mapakon iperkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi, geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda deungon di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusti moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Simpati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, ke 120 ju sabe-sabe. Ka lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana, di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Mu, cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Beuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba, geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geunakoh keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila, sila geudong nyoe keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang duek hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meujulang lueng, ban jaga ka lam kubu teuh. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho." Tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut hareuet lam lueng, nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan hareuet lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hôi tu hareuet man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti plueng moto, jih plueng 10 boh, tiga plueng. Oh, cuma na. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, di gampông lôn ipat 8 jeuem tajak. Pajan ineuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong Honda. Dudoe di aneuk dara nyan karena ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe kupeurkosa. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat kuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk Honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibeulap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Kalang blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak teuke, blom lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampoe jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk teuntang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn pike soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya ngon pajoh. Nyan dub gét akai, padahai mituri talông, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi ngon geutanyoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh talok gantung dong. Nak meudeh kan geujok tanyoe, ha, empat teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that akai. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugrib, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureueng meukat meutabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat meutabak. Jadi antri ureueng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deh. Rupanya awak meukat nyan, wu ma gabuk teungku, cukôp ramé ureueng meubloe. Sab, ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh-saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe man kapreh. Ha, ni deh. Nyai deh, gét-gét that akai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh, ipeugah sagai. Aceh ka le that peungeuet gam ku, sineuk tanyoe, bawang-bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Data nyang nyoe peue bawang pre, nyoe, ban tacok dapur, oh, hana bayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampoh jok, kon, bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet dia trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gau mah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih teungku teung kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureueng Arab, nit nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneu-eu awaknyan beulagée tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh. Meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu-eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that, tijak gak keudeh ku. Pakon lagée adak binatang tu. Binatang lagée unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyan. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhée goe boh minyeuk. Lhée boh galon payah tadong. Ha, nyan beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp tu'um, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neu-eu ateueh ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neu-eu ateueh ureuëng agam. Ci neu-eu ureuëng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo tanyoe, makanan tanyoe adé ka na. Ma adé ka na, keuleumik-leumik han. Agar-agar powder, agar-agar, engku kan cukup tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jén teuh pasoe lam cupék meunan, hék, tateugom-teugom, habéh hanco, hanco bajoe cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagée nyan, jak meunan, ayo, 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 meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab engku siap jak limong, limong bibir raya siap jak. Ganteng-ganteng that awak Arab engku, ganteng. Lôn, nyoe lakée meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakée dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakée dong putô ngon lôn ramé engku. Ha, walaupun lagée nyoe hi dia kan. Tapi na ureuëng dum nyang lakée dong putô, nungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakée dong ngon gob. Tapi watée trok u Arab, roh lôn lakée dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, i meukat, pakai bajée jubah, idong mancong, meubrewok, cukup ganteng, pakai surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu. Kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh, tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watée nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugah, lôn peugah tu jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, ijak jok leumboi limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oka kon nyan la, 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 lôn peugah lôn kon. Dudoe ka hék seumiké kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lakée polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé, keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting, beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureuëng bimbing kan. Biasa tanyoe ureuëng Aceh lagée lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureuëng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe. Lagée saboh ma, saboh yah cit. Jeuet cit. Nyang bak peugah saboh ma, saboh yah. Padahai saboh ma, saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapeuriksa ureuëng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma, saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureundah. Siat saboh keureundah, siôn keureundah, saboh siôn ija gafan saboh keureundah. Nyang bak peugah, siôn gafan saboh keureundah. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu ulok ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peu kareuna ureuëng Arab, peu kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt, taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan gadai. Sapai jak Teungku asai ta ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kan. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeuh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu teugok. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 tinggi. Keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi, tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok keu meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, mana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, ho tajak lom. Geutôi peurumoh, ho milong pih nyoe barô kujak. Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, nyoe ho tajak, teuma ho jak, tawoe. Geukheun lé peurumoh, ho jalan man geutoho pih talé. Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuh. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe Teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh keu awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, podah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lé nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan Teungku kan, meusti ureuëng di luwa kan, ureuëng ka peunoh di dalam. Nyan di dalam itôb ju bak pintoe bageue sat. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong peulisi ju hanjeuet tamong lé. Di luwa teungoh nyang lagée nyoe. Di luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak peulisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibu ah, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya meunan ya. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe peulisi geutarek tu. Arak itumbok lé peulisi. Geuh nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampai lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe bahasa nyoe kan. Syedara nyoe bahasa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lé adong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn, tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn, lôn yue poto ju sigoe, cret poto, lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cerita bunoe, keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup tari-tari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itan, entat eu awak Arab dan kawa penggai. Ya, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sab itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb rak keu nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeulamé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub dari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh, teuta eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keu, ban ta eu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batée-batée giok na i dalam. Awak inong Arab tari-tari that, Teungku, nyang syab, deuh mata nyoe, mata ipakèk ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak brôk mata ipakèk, peue ikheun ata ureueng inong, shadow, shadow biru meunan, ureueng kuneng, ureueng putéh kuneng keunong biru, nyoe kan cukup lagak ureueng. Lagak that-that. Bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Ata itanyoe kan bak meu-eu-eu Teungku kan? Bak meu-eu, bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureueng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija, artinya meunurot nyan. Tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya-baya pakaian. Itanyoe kan meubalek. Tumbon ubé raya, ureueng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureueng kok tumbon, kan sireng taeu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan, meunan rapat gét robot geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureueng Arab, meusi ureueng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, geuh nyoe ipakèk kawat igoe itam, ku lagak. Ipakèk kawat igoe, icèt ukèe itam. Pakon icèt ukèe itam? Ureueng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakèk kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukèe itam, kawat igoe itam, meulagèe King Kong teuh. Teugeujak keu lagèe mawah hi meunan. Kan balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab seungoh ieu ni inong saboh kop lagak idéh ngon ayah ijak. Icukéh jungoe ni, ituléh, itunyok keudéh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikheun lé ngon. Nyan hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Bèk teueng bahasa Arab kiban, ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh, hambo. Ijak aju keunan, watèe ijak nyan, na ayah, ireupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watèe yah jih han ék geulawan lé, peurekosa ju aneuk keu lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga, teungku ka keuh reubah ju inan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Panéh paléh. Hana paléh, awai paléh jinoe, panéh na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bèk panyang that lôn peugah, taulang. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh, soe-soe nyang eu khem. Ateueh gunong bot. Lagèe malam nyoe peugöt bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugöt bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugöt bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugöt bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureueng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watèe geupeugöt bot, teungku, soe-soe nyang eu khem, iteumeung ureueng igeusuek bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugöt bot. Na ureueng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang kapeugöt bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriek payah taba." Pané ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhem Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureueng mandum jak keunan, jak tôk èk lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôk èk. Han ék jijèk lé Nabi Nuh itôk èk lam bot. Beudôh ureueng ramé-ramé jak tôk èk keunan. Ipakat ureueng-ureueng buta, ipeugah bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak tôk èk lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureueng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak," geusok nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureueng-ureueng buta iba lam bot, watèe trok lam bot, èk cukôp jai ka. Geujak ureueng buta bak galak that nunggu. Geusok jih luweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma han deuh. Watèe geuneuk duek meunoe, watèe geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watèe mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucrup lam èk keudéh. Peunoh èk bak muka. Kira geubeudôh geugeurudah-rudah èk. Puh, puh. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipét. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Ka geulet nèk geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh teungku, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Bang geu that ramé keu ureueng lam bot. Uma ramé lagoe. Peuék jih luweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupa. Uma ramé lagoe. Peuék jih luweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureueng, "Hai, ka puléh ni lagoe? Ka, pat meuteumé ubat? Lam bot sinoe, peue ubat?" Ék. Nyan hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureueng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, nyang angkot ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geutak geulék ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, tu'oh sidroe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Man kiban cara teuma, cicok kuréh cungke tata lalung kiek. Tu'oh sidroe teuk lam kawan, adak tacungke ha habéh. Kiban cit, angkot ié tarah tadi. Mah hana ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah bot Nabi Nuh, ramé-ramé rah. Watèe lheueh rah cok lap, ramah hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié ék, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keuh uroe malam, uroe malam ureueng rah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh bak inyeh lé utoe. Watèe ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng-ureueng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureueng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah." Ék laju bagah-bagah. Beudôh ureueng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah trok 100 droe, 50 droe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Ka keuh watèe trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureueng agam, "Ureueng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureueng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon Idris nyang pang ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuk lôn si Kanaan na?" Aneuk lôn si Kanaan. Geujaweueb lé ureueng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureueng inong, "Ureueng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuk. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusuk ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Aneuëk, bak até jantong, jak sajan lôn, ék lam betra, bék lé tadeungon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awak nyang ka kafé. Ternyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuëk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayée, Ayah! Aneuëk! Bak kayée lham mandum aneuëk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuëk! Han, Ayah! Keunoe aneuëk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuëk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada Nabi Nuh, selamat tinggal, anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureuëng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'ée ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gét-gét panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Nah, meunyoe meunan payah that pakat aneuëk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakat malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Ha, aneuëk lam meuseujid. Kan payah lagée cerita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan. Bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan uroe azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulée tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watée mugreb lagée nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi cit aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isôk lé aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han neujak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo ayah! Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meutoe bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayée, talét jih nyang gura. Na ureuëng geucok kayée, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayée lam raya, ilét yah ilom. Icok kayée lam raya ikheun, ma aneuk, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udeb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meulasah." Usôk lé peurumoh, "Lôn bak geureupok iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Nampak satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapeugah aneuk ngon peurumoh lam agama. Meunyoe tapareksa ureuëng, tapareksa kaka lam gampông nyoe, padum boh kaka, tapareksa ureuëng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribée pih na. Tapi ci neueu, adak meudeh teungku, watée mugreb, watée isya, bék ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhée mantong. Saboh rumoh lhée droe, lhée droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana lom. Meunyoe lhée mantong tajak. Tapi teunyata watée tapareksa meuseujid, kon lhée geujak, lhée geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watée nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagée peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureuëng di meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neueu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugét tsunami lé Allah. Dubna neueu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuusah, ka geuulang lé Allah. Ci neueu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibiek sapo, bibiek sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe, po lhée geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék deun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watée imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureuëng ka Arab mandum lagée nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neueu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureuëng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi, agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureuëng agam, geupeugah ureuëng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureuëng agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbut. Jadi watée meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe cuntoh bék na teumike ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watée meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah triang meuduro, beuna duro-duro. Ban taduek pluek ilok droe lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugét ureueng agam kreueh ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagée tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudebu, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayée pam tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neueu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi syab, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Beutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mana masak bu, puji kajak ho kajak ka." "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu ka?" "Angke kujak kudé." "Ma kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Bahkan karena ureueng inong leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh, meusi agam-agam. Tuam geutampa. Soal agam na beutôi, ma keu tuam tampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan moe. Ureueng inong moe lhée boh irama. Lagée irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureueng inong moe. Buam. Paléng-paléng iteubiet su lhée krek. Watée keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watée trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulée geutok pintoe, brum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Bot! Kapoh peurumoh keuh, peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagée kapoh binatang. Keu nyoe pala raya Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana peuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat, ka inoe hat. Ika baroe keu ék ka teundeuk, maju uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka jipeuet droe keu masyarakat. Nyang ka lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Zul peurumoh, aduh, Pak Geuchik, ah. Tapi geupoh lôn aku seungab. Lôn teuti tapi keunoe poh lôn Pak Geuchik, nyoe peugah bak droeneuh Pak Geuchik, keu nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroe keu aku tak ka seungab. Aduh, bak droeneuh kupeugah ka seungab ka kuteupeu. Keu nyoe ka seungab. Aku teulet Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe ka teulet. Keudeh jak. Geukheun bak lakoe, ka kajak ulée lé, ka peuleupiu ulée, ka peucubek ka poh peurumoh keu barang kau. Keu nyoe pala ku Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Nah, ni karena saboh kreueh saboh leumbut. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagée-lagée lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neueu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cot Keueung, peukeurjaan dari RBT. Saboh teuk ureueng Lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusidap gah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuh. Saboh dari RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng dari RBT, kée rab maté dari RBT, uroe ko tuwom. Apa duek bu ikah, geutôi lé awak Lam Rabo, kée 30 bak kue bak uroe nyoe rata sét lidah ko. Apa duek ikah, hana meusoe peuduek bu, ya. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geusot dara deh, oh, bèk kapinah inong kèe, agam geusot jih luweue, kan? Tapi agam. Hana jeuet keu buet nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati dong, geurudum, geurudum, bum, lé dua, geusot peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah na. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö baru peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeundela, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, ju saya temong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita dunia ka toe kiamat, dunia ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda dunia ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih keuneuk geujaweueb, "Hom, hana tujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan. Leuho asa kan bak mata uroe, ilôp mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watèe ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuho inoe, Teungku, sab leuho nyang ijak aju. Meusti leuho bak tanyoe. Nah, leuho bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuho. Itanyoe asa, nyan leuho bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuho. Ijak aju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuho idéh. Nyan meunan, Teungku. Jadi lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuho. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya malam uroe nyoe, Teungku, neupakat bèk kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyan watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat do, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek bak geuduek. Hana mungken lahé ureueng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureueng agam benci cit keu ureueng agam. Han ék geu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureueng inong lé. Ureueng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureueng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureueng agam han ék lé geu ureueng agam, ureueng inong pih han ék geu kawai. Ureueng inong pih lagèe nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan akan trok. Nyan tiep leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe. Nyang inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam meukawen ngon asèe inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagèe manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugöt. Ngon robot. Jadi ureueng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugöt. Ukeue tanyoe lagèe nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cot Keueung hana tameukawen ngon asèe, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeh asèe leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai, taéh bak asèe bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureueng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyan? Nyan ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watèe malam lahé Nabi, lhèe reutôh nam ploh patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watèe lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto peulisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko, ci neueu dum patong. Ureueng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat, nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureueng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, neu, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureueng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutap lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureueng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah 1000. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok i luweue kolor. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.